Naimbag nga agsapay ti amin na dumdumngeg dito ay 104.7 FM Radyo Sagada. Toros tayo po kata inam minuto sakbay kalpasan ti oras ti alas 7 itangal daw iti Lunes sa maika 15 aldaw iti bulan ti Hunyo. Kalagitnaan na po ng June kan panagrugimot iti eskwela dagiti manunga eskwelaan. Ngaruda ito ni Gwen Gaungan for the 7 o'clock news. Dagiti paulo dagiti damag, aksyon kapulisan dagiti damag mainay iti panagtignay dagiti kapulisan iti Sagada ken Montañosa. Overpricing ng Runa Ariri ang may patpadanon iti Tourism Office ditoy Sagada. Curfew violations dagiti agtutubo nakasayan sa Jai Northern Barangays. Manua barangay iti Bontok nakipindirma iti panangisayang kat iti panag-adal iti kabaulan geothermal iti grupo nga EDC. Panangpairtang iti climate resilience ka na panangidaulo ang nakabatay iti siyensya, babaen iti automatic weather station na naipatakder sa Jai Paracelis. Iti rehiyon, apela dagiti aktivista iti Cordillera, may naig iti terrorist designation, indanunda iti Court of Appeals. Iti damag nasyonal, NUPL, nabigbig iti 2026 Global Human Rights Award. Iti damag nasyonal, napigsa nga El Nino, mangrugi tatang Hunyo, ken kumaro sakbay nga aglepas ti tawan. Damag nasyonal lata, 35,000 senior high school teachers at pagpagad ang mapukawan iti trabaho, gapo iti barong curriculum ti DepEd. Kaya para iti maudia damag, baligi ang napairtang ti GPM Sagada, ti advokasya para iti agrikultura. At to'y nga ro dagiti detalye dagiti damag. Aksyon kapulisan dagiti damag mainay giti panagtignay dagiti kapulisan iti Montañosa ken Sagada. Duwagasot ken talo na tiliw dito'y Sagada kasilpo iti violation of municipal ordinances. Iti panang ipatungpal ti Municipal Police Station Sagada kadagiti agduduma nga ordinansya para iti linak ken kapya na i-record dati 203 akaso iti nagbaetan iti Abril agngana iti Hunyo 10. Sigun kani Police Captain Bonifacio Fanged, acting hepe ti MPS Sagada, kaduan ti traffic violations iti bilang sangagasot kan 94. So 194 cases. Sumaruno ti curfew violations dagiti business establishments iti innem adaras. Curfew violations dagiti menor de edad nga talo ken dua akaso iti panag-inom ti arak iti pampubliko a lugar. Nangat nga to ti bilang dagiti naglapsing iti local ordinances no ikumpara iti mo na apasat ti 2026. Nasurok 20 ti ingato ti offenders iti traffic violations ken kasilpo iti curfew violations no sa dinno iti first quarter ket awan ti nai-record. Inpakamumatla ni Fanged nga adda 5 nga kabataan ang nairano diti panagbugbog ditoy poblasyon ngem ti kaso ket naipaimay ti gobyerno lokal ti barangay Patay. Kidawon ti hepe nga ituloy dagiti naganap nga pairtengen ti panagbantay kadagiti agtutubo ng runa iti oras ti rabii. Iti kastoy ket agtalinaed nga maiyadayo dagiti ubing iti dakes nga aramid. Iti latapan ng implementar da iti linteg, talumat tinatiliw iti illegal na panagtroso. May sa akaso iti illegal na panagtroso, may sa iti illegal na panagusar iti chainsaw, kanti may katlo iti kumpiskasyon iti abandonado nga illegal at troso. Ipakpakaamumat lang ti hepe nga nasken sumurot ti gobyerno lokal iti kumalistaan iti regional top most wanted persons muna daytoy RTMWP. Tapno maiyaramit tinasken na panang sukisok no
at dagiti agar-aramat ti panggedan kadagiti lokalidad ket awan iti listaan. Iti kastoy ti kinakasapulan apan ang alay ti National Police Clearance kas rekisito iti panagtrabaho ket may patungpal kuma. Panaytuloy kadagiti damag iti aksyon kapulisan. Arestado dagiti kapulisan ti wanted para iti 3 a kaso ti qualified statutory rape ken 2 pay a kabubuya iti abuso sexual. Ti panangranggas ket inaramid ti akusado iti kaanakan na a babae agsipud iti paylaeng grade 6 daytoy ubing. Babaen iti nagtipon nga tignay ti Criminal Investigation and Detection Group wenno CIDG, Special Action Force ti kapulisan ken ti General Nakar Municipal Police Station anay patungpal ti nasao nga pannakaaresto iti Hunyo 8 iti paylaeng Setyembre 8, 2022 nga nairwar ti RTC Bontoc, Mountain Province tinasaong arrest warrant para iti suspect. Agtaod sa Jaylakmaan Munisipyo ti Besao ditoy Montañosa tinasao a suspect ken adaan patawenen nga aglimlemmeng iti sulsulinek ti General Nakar probinsyan ti Quezon. Nayon nga impormasyon ket napasamak dagiti panagranggas manipod iti tawen 2015 nga idilaeng tawen 2022 nga naadan pigsanakem nga ipakaammo ti biktima iti amana dagiti pasamak ken kuana. Naipila ti kaso iti bulan ti Mayo ken iti bulan ti Setyembre nairwar ti RTC branch sa Jay Bontoc ti arrest warrant. Idintumet nga tinmaray ti suspect ken naglimlemmeng iti sulsulinek lugar. Dati ima dagiti kapulisan ti suspect ken na maipani ti korte anang irwari ti warrant of arrest ken kuana. Arestado metla ti maysa lalaki sa Chay Barangay ang kilang Sagada. Nakunati kapulisan nga most wanted iti probinsya ti Aurora may panggap iti kaso ak homicide. Agtawan iti 42 ti lalaki agsipod nga rod iti kasiguran Aurora. Babaen iti nagtipon matabileg ti Aurora PNP, Mountain Province Provincial Police Office, kasiguran na Municipal Police Station ken Sagada Municipal Police Station nairami ti panakaaresto na idi Hunyo 9. Naaresto ti suspect babaen iti bench warrant of arrest na naka-issue kontra kanya na pare nga rod iti kaso nga homicide. Ti piyansa ket agatad iti sangagasot ken 20,000 piso. Naipan sa Jay Aurora ti nasao nga suspect ta sumango nga rod iti korte. Dagiti damag kasilpo nga rod iti aksyon dagiti kapulisan. Dito ilata sa Sagada, overpricing ng runang ariri may padpadano niti Tourism Office. Overpricing kadagiti tour rates ken ti singsingiren iti pampubliko at tricabs wenno tok-tok ti kadawyan nga riri ti turista iti opisina panturismo ti Sagada. Dagiti dumapaya detalye ti damag ket manayunanton iti sumaruno newscast. May silpo nga rod iti turismo ipakpakaamo metla ni Marites Abad, Tourism Officer ti Sagada nga agsipod ita nga aldaw Hunyo 15. Nairot nga maipatungpal ti no helmet, no tour kadagiti kuweba ti Sagada. Pakaawat na dagiti bukod nga grupo dagiti tour guide tinasken nga mangisagana kadagiti ramit nga kasapulan ti bukod da bisita. Naangay met ti mabiit iti orientasyon para kadagiti tourist shuttle drivers. Sin maruno ti panang inspection kadagiti lugan ken dokumento dagiti lugan. Ngamkit daw dagiti mano nga driver adamet kumati panang salwad ti gobyerno lokal kadagiti adan iti business permits. Adda obserbasyon nga iti mano nga daras ket uray dagiti awan business permits da ket nawaya nga agbibiyahe. Banag nga saan nga nainkalitagan para kadagiti nakagamat iti permits.
Palagipan metlang ti kapulisan dagiti accommodation establishments nga bagaan dagiti bisita nga kasayan ti nga lawngawda da karo kadagiti barangay nga nasedsed ti babalay. Ada dagiti sumagmamano nga riri mainaig ditoy. Panangituloy nga rod iti damag ditoy sa Sagada. Curfew violations dagiti agtutubo nakasayan sa Jai Northern Barangays. Pakamu dagiti Kapitan del Barrio ti Tanlulong Fidelisan ken Agid nga binmabah ti kabibilang dagiti agtutubo nga naka-istambay iti rabii iti maikadwa pasat ita atawan. Iti report da iti kalkalpas nga meeting ti Madak ken Konseho ti Peace and Order may saa kagagapo ti panagyan ti manuakamang ti militar kadagitoy barangay. Nakunamutla ti nang ibagimot iti Barangay Fidelisan nga awan met ti nagpaspasyar a grupo ti New People's Army ken natal na ti ili ngem addalata dagiti militar sa Jai. Iti nakaisil po adamag amin dagiti barangay ket nangisayangkat iti panagpasyar kadagiti kabakiran, garden, ken ti kabalbalayan na mainay iti panagmonitor iti panagmula iti marijuana. Amin dagiti BLGU ket nang ipablaak iti kinaawan na duktaran da nga marijuana. Kabayatan na nailista akasa drug-free ti inampay nga barangay ti Sagada para nga rod iti second quarter 2026. Kadagiti nakailistamet drug personnel 57 ti naikat iti listaan ken adda ti 8 nga mabalin nga nakabalod, pinmusay, na disyero ken inmakar ti pagnanaedan. Iti met munisipyon ti Bontoc dito Montañosa, manua barangay nakipinirma iti panaysayangkat iti panagadal iti kabailan geothermal iti grupo nga EDC. Naangay iti panagpinirma iti Memorandum of Agreement iti baut ti manua barangay iti Upland Bontoc ken Energy Development Commission iti umuna nga aldaw iti Hunyo. Mainay iti panag-adal iti kapasidad ti Sadanga Bontoc Geothermal Project. Sigun kadagiti na irwa nga impormasyon ti proyekto iti naangay nga konsultasyon iti June 1st, iti Sangguniang Bayan ti Bontoc, ti panag-adal ket saan nga nakaitunda, saan nga makaitunda, iti problema iti aglawlaw. Awan ti mairami da panagkuti iti daga, panagpukan iti kayo, drilling, ken dadu mga addang ang makadadael iti aglawlaw. Nakanayon iti nasawa panag-adal ti Barangay Tukukan, mainit, maligkong, dalikan, ken ginaang. Inmunan nga inyibkas ti Barangay Maligkong asaan da nga umanugot iti nasao proyekto. Sa Paracelis, panangpertong iti climate resilience kan panangidaulo ang nakabatay iti siyensya, babaon iti automatic weather station na ipatakder sa Paracelis. Naipanamnama nga daytoy automatic weather station sa Paracelis ket mapangato ti kabailan ti gobyerno lokal sa amang subaybay iti panawen, mangpaduras iti panagsagana para iti didigra ken mapapigsa ti panangsango iti climate change iti produksyon agrikultura. Agtalinaed nga agrikultura tinangruna pagsanggiran ti ekonomiya ken makatulong ti AWS para iti nasaysaya at panagmula ang nakabatay iti siyensya. Dakkel metla ti tulong amang iti direksyon para kadagiti uman natop nga addang ti gobyerno lokal. Dagitoy ket mainay iti panakagsay iti risgo ken panagresponde amang bantay iti biag pangkabyagan ken dagiti komunidad. Nakuna ni Mayor Marcos Ayangwa ti siyensya ket teknolohiya ken nabileg nga armas ti panagduras babaen iti AWS ket maitdan dagiti mannalon ken gobyerno lokal iti sigida
ken mapagtalkan nga impormasyon para iti panang iaramid iti uman natop ken napartak a panagresponde ang nakaiturong iti seguridad, produksyon ken masakbayan ti umili. Napagbalin ti proyekto babaen iti Saray Cordillera nga ada iti sidong ti Department of Science and Technology ti Region. Ti sabali payadamag, apela dagiti aktivista ti Cordillera mainay iti terrorist designation indanon da iti Court of Appeals. Inyulog the Windel Bulinget, Sara Aliques, Jennifer Tagawa, ken Steve Tauli iti Court of Appeals ti apelada mainay iti panakainaganan ti Anti-Terrorism Council kanyada kas terorista. Ti limang aktivista ket kamang ti Cordillera People's Alliance. Ti addang ti grupo ket iduduron ti desisyon ti RTC Branch 78 ken Huwes ani Hilario Belmes anang ibasura iti kaso da kontra iti Anti-Terrorism Council. Naibingay ni Bulinget asakbay ti panangil label ti ATC ken kwada kas terorista ag sasaruno ti padasda panagbutbuteng, red tagging ken uray ti panangipila kanyada iti inimbento akas kaso kriminal nga iti taray ti panawen ket inbasura metlaeng ti korte. Iti met desisyon ni Belmes nakunana nga nagkurang dagiti aktivista nga paneknekan ati ATC ket nang ipakita iti nakaro apan ng abuso iti bileg da iti inda pa ng deklara akas terorista dagiti 5. Nakunapay ni Belmes adaan bileg ti ATC amang iaramid iti panagsukisok nga saan a kinakasapulan nga maipakaammo kadagiti masaknan. Iti damag nasyonal, NUPL nabigbig iti 2026 Global Human Rights Award. Ti Robert and Ethel Kennedy Human Rights Center ti pamigbig ken pamadayaw iti National Union of People's Lawyers wenno NUPL para iti tawen 2026. Ti 2 dekada a panagtignay ken panangited serbisyo iti depensa iti karbengan ken panangitandudo iti due process, freedom of expression ken karbengan dagiti marigrigat iti kasasaad nga napnuan parikot ti batayan daytoy na sao a pamadayaw. Si titibker nga intakder dati karbengan tao ken public interest law iti sango ti paggad ken panagliplipit ken kwada. Inspirasyon iti asinuman a lumaban iti panang-abuso ken ranggas manipot kadagiti adaan iti poder ti kinatured, tibker ken kabailan nga tumakder. Nayon na naibalikas ni Kerry Kennedy iti English, a presidente ti Kennedy Human Rights Center. May kadwa panagbigбig daytoy iti NUPL kalpasan iti 2024 a pamadayaw ti Integrated Bar of the Philippines para iti Human Rights Awards. Ti NUPL ti kaunaan na nakaawat iti nasao nga prestisyoso nga award. Baligian ay pairtang ti GPM Sagada ti advokasya para iti agrikultura. Agdudumang aktibidad tinapadas dagiti nakipasat iti may kadwa agulay pamor Sagada. No sa dinno iti uneg ti talong aldaw agsipo di Hunyo 2 ingana iti kalman ket naipangato ti kaamuan ken advokasya maipapan iti produksyon agrikultura. Babaen iti ababa nga innadal, panagbirok iti damayan wenno mushrooms, panagpasyar ken panakipaset kadagiti manung agricultural activities, kas iti panagdapil, panagproseso ti kape, ken organiko a produksyon, karo nga naawatan dagiti attendees ati agrikultura, ket nairut ang nakaisilpo iti kasasaad ti aglawlaw ken kultura, dagiti nainsigudan nga umilin ti Sagada. Pinasingkadan ni Dr. Penelope Domogo nga tinasayaat ang makan ng runa tinateng ti sentro tinasayaat nga salunat ken nabaybayag panagbiag. Kinaritmet ni LJ Kilip dagiti kailyan nga isagada nga mangiggeman nga pagiggeman dagiti nasayaat nga sursuro iti kultura ti ili.
iti agliklikmot nga ekonomiya ang nakasanggir iti turismo. Pinaset ti Radyo Sagada nga isilpo ti kumarkaro nga pangtay ti aglawlaw, kultura ken seguridad iti makan, gapo iti panagsaknap dagiti ulbod ken mistik nga impormasyon maipanggep iti krisis ti klima. Kunamat ti keynote speaker ni Celine Murillo, kasapulan nga bantayan ken kesayan tayo dagiti aramid tayo akas umili tapno ti gimong ket agtultuloy nga nasayaat. Pinasyar medla dagiti agarup sa ngagasot ken 50 a partisipante ti Pitik Wines, Baweng Coffee Farm, ken nakiinnadalmet iti Bagilota Arts Group. Mainayeg iti panaggangsa, painting ken pottery. Nang ito daragsak metla ti grupo iti pakabuklan nga umili, ang makayat makinayon iti rabiin iti Hunyo 13 sa Jaisangon ti munisipyo. Naiparamanda ti manu kadagiti vegetable dishes kas iti sayote turon, salad, palitaw ken binukayo nga damayan. Nagtukar metla dagiti kameng ti Sagada Musikeros ken nakailakumet ti manu nga umili kadagiti agduduma nga produktuda. Kanang ituloy kadagiti damdamag iti damag nasyonal. Napigsa nga El Nino mangrugit at tanga Hunyo ken kumaro sakbay nga aglepas ti tawen. Mangrugi itaabulan ti Hunyo ti El Nino phenomenon ken manamnama a kumaro pay akas maysa nga strong. Inga na very strong a kondisyon wenno kasasaad iti maudi a paset ti 2026. Nga adaan iti posibilidad nga agbayag inga na iti umuna a paset iti 2027. Sigun kani Engineer Larry Esperanza, manipod iti pag-asa Baguio Observatory, makapadas iti nakaro a kinakurang ti tudo ti pagilyan ingana iti bulan ti Oktubre nga agtultuloy iti nalawa at tikag wenno drought. Ingana ito muna apasat ti sumaruno atawen. Kagidan daytoy at dati siyam ingana sa nga pulo kan talo a bagyo. Amanamnam a sumurak iti pagilyan, manglugi itaabulan ti Hunyo, ingana iti Nobyembre. No sa dinno, basbasit ti mabukal iti maudi apasat ti tawen, ngem posible ang napipigsa ken dumanon iti super typhoon category. Iti madamaket na kangato iti alerto iti pagilyan iti sidong ti El Nino alert. Bayat nga adda ti 82 ingana iti 92% at tsansa ti panagraira na ingana nga rod iti itatanga dry season na transition. Numan makapadasan iti drought ti entero a rehiyon nga Cordillera, gapu iti napalabas a 5 a bulan nga kinakurang ti tudo. Temporaryo a sumardeng daytoy gapo iti tudo inton Hulyo ingana iti Setyembre a kritikal para iti panagurnong ti danum kadagiti watershed. Inyo na unay ti pag-asa pakaruan ti El Nino ti tsansa iti nakaro a krisis iti danum. Isu nga mabagbagaan dagiti ahensya ken dagiti lokal a gobyerno kastamot iti publiko arugyan nga agsagana para iti posible nga water scarcity. 35,000 senior high school teachers at pagpagkada mapukawan iti trabaho gapo iti baro nga curriculum ti DepEd. At pagpagkad tatanga mapukawan iti panggadan ti 35,000 nga senior high school teachers ditoy Pilipinas. Daytoy tinapetpet nga ipakdaar ti ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino. Kagidan ti formal a panaglukat nga rod daytoy school year 2026 ingana iti 2027. Sigun iti mamanday linteg ti pangtay ti dislokasyon dagiti manuro, partikular kadagiti pribado a pagadalan ket gapu iti panakaipatungpal ti strengthened senior high school curriculum ti Department of Education.
Itisidong ti baro a programa ket radikal bawasan wenno naksayan dagiti core subjects dagiti estudyante aramid laeng nga 5 manipud iti dati nga 10 ken 5. Adu kadagiti teachers ti maawanan iti asignatura nga isuro ngem awan ti nakasagana a proteksyon wenno retraining plans manipud iti gobyerno. Malaksid iti panakapukaw ti trabaho iti pribado a sektor ket dakkel metla a kalbaryo ti kasasaad dagiti teachers para iti publiko nga eskwelaan. Inrakurak ni Tinio nga dati sangagasot ken 5,000 a bakante nga posisyon iti panag-isuro ita ay school year asaan pay napunpunuan. Gapo ditoy opwersaan nga baklayen dagiti madama nga public school teachers amang padagsen iti trabaho da. Dagitoy nga rod dagiti damdamag parayta nga 7 o'clock news iti damdamag radyo Sagada. Daytoy ni Gwen Gaungan amang kapkablao kada kayo amin na imbag nga agsapa. Handa kami pa nga ibati apo ta dagiti public service announcement nga nasken nga maamuan tayo amin.